Deg imeslayen-is ussan iɛeddan, Macron, le président français, yenna akken d les années d'abondance dayen fuken. Ussan neɣ iseggasen n rrafahiya, iseggasen anda n lxirat, dayen fuken. Dayen i yeǧǧan aṭas n yimdanen découragés. Ugaden uzekka, d acu i d aɣ-yettraǧun. Anda ugaden ma yella ad sɛun lxedma, ma yella ad ččen, ma yella ad swen, ma yella ad izmiren ad déplacer, ma yella ad ilin les moyens de communication akka llan akka ass-agi-nni. Ayagi-nni merra, ass-agi taxelqit tenna-k ur neẓri d acu i d-iteddun azekka. Au point que d ayen i izerɛen le désespoir, d ayen i izerɛen aṭas n lxuf deg yimdanen. D yiwen umeslay kan, anda imdanen merra zeɛzaɛen, anda imdanen merra ttun lqaɛa-yagi-nni, d akken en réalité mačči d imdanen i tt-ittɛeggicen, d Sidi Ṛebbi. D Sidi Ṛebbi i d-issemɣayen, d Sidi Ṛebbi i d-ittlaḥaqen i warraw-is, d Sidi Ṛebbi i d-ifkan aman, d Sidi Ṛebbi i d-ilaḥqen lmakla. Ass-agi, le monde yugad ara d-yeḍrun azekka, yugad anda ma ulac irden ara ɣ-d-yasen deg l'Ukraine, ara d-yasen deg Fransa, deg Kanada. Yugad ma yella fuken waman. Et pourtant, ad nwali d akken lqaɛa mazal tettlaḥaq-d. Ad nwali d akken igenwan mazal ttlaḥaqen-d. D acu kan, amdan ur yeɛqil ara bab n lxirat. Amdan yettwali d akken la source n wayagi d amdan, c'est l'intelligence humaine. Yettwali amzun d amdan i izemren ad ixdem akkit ayagi. Dommage, anda yuɣal mačči d Ṛebbi i ixelqen lqaɛa, mačči d Ṛebbi i d-ittlaḥaqen lxirat. Yuɣal le Big Bang. Yuɣal anda le Big Bang yuɣal d amdan i yellan kullec. Et pourtant, d Ṛebbi i yessemɣayen zzerriɛa, d Ṛebbi i d-ifkan aman deg yigenwan. Amdan yenker Sidi Ṛebbi, yugad d acu ara d-yeḍrun azekka. Sidi Ṛebbi ad ak-iqqar, nekkini ḍemneɣ-ak azekka, deg-s laman, deg-s azekka yelhan. Irimya 29:11. Ulamma d akken imeqqranen n ddunit-agi qqaren d akken azekka ulac ṭṭmana, Sidi Ṛebbi ad iqqar azekka ḍemneɣ-ak. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tikkelt nniḍen.